pakasalitaan ni Roda nga Napoluan, supapak. Sagudayan nga ti surat, Dear Manong Nemi. Agsasamusam dagiti pagteng no kaano pa'y nga di kapulos makalungaw itirikat. Isumutlat ti panagsasamusam dagiti pasamak man. Kapay nga ta. Ngamin, in hospital mi dati apukok nga ni Ruby. Agtawanan iti nasurok nga duwa Manong Nemi. Kaya't nasawen, duwa nasurok mo tin nga duwa nga tawen nga natay, ti anak ko nga inana ken ti manugang ko nga amana. Naggedanda nga natay. Why? Kaipas nga ipailaing arig na idi ni Ruby. Agtalo pala nga bulan idi. Idi ko na ti anak ko Manong Nemi nga ibati na ni Ruby ti apukok ta siyak ti mga yuwan. Ket ituloy da ti business da nga mapanaggatang agangkat kadag iti ikan iti igid ti baybay sa mapan isursur iti surong wano adayo nga digiti adayo nga ili nga adayo da iti baybay. Kahit nangasawan Manong Nemi iti negosyo da ket mapandagang kat ikan ket mapanda idanon nga mismo iti kabalbalayan iti kataltalunan kabantayan. Kahit nangasawan presko nga ikan isudat mapan mangidanon at siyempre adumat di kita aggatang sa dan tumatan gumatang tinating sadyay ket umedandon mabawan naman ilako di kita awan timula ng ateng nang runa ka di kita igid ti baybay kastat negosyo da di kita agasawa wen ti anak ko Manong Nemi tinaudi kadakwada nga kakabsat ket isu ni early iti kadenami iti asawa ket iti kakabsat na ikamang damit iti adayo isu nga takda kami laeng iti kadenden na kaya iti nga panagpakada da Manong Nemi kasla agkabakabak kinitak ti manugang ko nga nang sakay iti motor iti kurong-kurong limugan mo ti anak ko iti onag ti kurong-kurong nga naglaon kadigiti na dumaduma ti klase ng ikan. Yung kami nanang, di ba ni Ruby? Alawan anak ko. Dandanim itan sumangpot ni Amayo nga nagapoy ti bangkag. Hindi man adayuda Manong Nemi nakigtutak. Takasla mapukpukaw ti ulo. Kasla umadadayuda nga awamutin ti ulo di kita gasawa. Diyos ko. Nagkirim-kirimak. Ket ini tabaliwak na kitaan no. Kaskas di ngawan ulo di kita gasawa. Ngayon nakadayuda matin. Nagibit ni Ruby, Manong Nemi, napong ko inala, itindayon na. Mabisin ka na po. Alaw may kakarudan na tatemplagan ka po. Pinande din nakamat ni nanang mo itaya. Sagbay nga napan iti baybay. Yung naabayag mo't gamitayan Manong. Napanda na sapay iti baybay. Itay nakaangkat da ni Tikwada. Ilako da, di magas da dito balay. Matmaturog pa lang ni Ruby. So ang intempla akong tigatas na kit pinaggatas ko. Yung manya taketa sa hunda ito. Naku nakidiman. Ang kayam. Dahil din tinaudi. Apa nakakita kadigiti dua na si bibiyag na. Dahil din tinaudi panakisarita ken panakisarita na kanya. Incoming. Di yu baybayan ni Ruby. Takamalman na impadamag dalaengen nga na disgrasya dagiti agasawa at dakano ng dungpar iti kurong-kurong da agawid da kuman. Tanakalakod da. Hit and run. Awan tinakakita iti takkel nga truck nga ng dungpar kadakwada. Irimapan kami nga agasawa iti hospital dead on arrival.
nakaladladingit, nakaladladhaang dedi nga paset ti biyak mi. Naggadan nga natay, di kita ganak kinurubi, piman nga maladaga pay laik. Adumat ka di kita timulong nga kabagyan mi, hindi pa na kay mansayag, kan pa na kay tabon, di kita kasaw. Adut utang mi. Naumit nga rod, ag-surrender, nga mga bagang iso, iti nakadungpar, kada kita kasawa. Tapno matanyos ko ma, napiya nga, iso nga pa'y nga, maibayad ko ma kada kiti utang. Nailumlong kam ti utang, gapati pupusay da kita kasawa. Kakaasi kami, nagbaybayan. Kumpurmen ko ti aramidan ti asawa, uri sampay nga mabaling nga ilako ti taraken ng kalding, mailako tapno ada maibayad kada kiti umaagsingir. Kapilitan pa yun, nagtaraga nag-edibaboy, talo, ginggan at indam, adalang pagbayad mi, kada kiti utang mi. Kinadalaing pamataudan mi, iti kwarta, nga gastusan mi, para kada kami, nga talo, dakam nga gasawa, kan ti apu kumipiman. Ti awang painakim nang awanan di kita naganak ken kuwan. Nagananos kami. Inaramid mi, ti pagrebengan mi, ti apu kumi. Taomitin sa baling mga sikaso ken kuwan, ano saan nga, da kami. Pinabunyagan mi, idi addan na umuna nga birthday na, idi agsaludsudan, no asino ti inana, sa dinot ayan na, asino ti amana. Yung gargarigatan mi, ngayon paawat, ken kuwana iti naganus a panunot na. Pagami apok, siyak ni lulam, ni lulom, da kami di kita naganak kininanang mo, manugang minitatang mo, awanin da tatang kinanang mo, gabutan na disgrasya da, iti talo pa lang ang bulan mo dito'y lubo. Kasino, kasano, ti maysa nga naganus ti panunot ng obing piman, nga mangawat ti kinapod mo. Impatag mi isuna, akas anak ken apukon. Siya kon ti inam, siya pa ti lulam, nilulom, siya't lulam, iso ba ti tatang mo apok, anak. Wan, sang kasapulan, sang kaapuyan, kakaasikab lang ang karkaramot iti bangkag, kumporme dito natin mabaling kong panglakagan, ag mangluwak pa yung tilaba, mapanag pa yung nagdalus, kada kitay kasapulan ti agdalus, agga iti taglawlaw, wano agpadalus iti kubeta. At naman hindi kakaiso ng kakabsat ko, manong naming nga karubak, iso na lang ta, nakarmut. Nasaysaya't pa rin sa mo kabagyan. Ta makatulong da. Ngayon dito kapsat ko, manimanang chita. Manong nemi. Kaya naimot. Agraman ti ka anak ak. Nakakaiso ng anak da. Nakapaggraduar ti kapsat ko, iti kolehiyo, kat napindas ti trabaho na. Idinto tati kayong ko, nga asawa na, kat agbangbangkag akas iti asawa. Agbasbasa mat, manong nemi, ni Lili, nga kaanak ak, nga anak. Ada dapat nga isuda ti saan nga di da amot tumulong kada kami na mismo siya kakabagyan. Tinagibi mi pinadakkel ni Ruby aging ka nasuruken manunemi nga dua nga tawen nasuruka dua nga tawen agtalunton. Hindi maidalit itsakit ti apo ko mi manong. Huwag manong ni. Tamok lay di kat gagangay lang ang guriko. Patumarakmat. Painumakmat ti adungan tanong. Numa pa nakarigrigat. Nga patumaren. Naramid ko man ti amin na pamuspusan. Nga pang pabaaw. Iti gurigor na. Bumao tumanin. Kumusta ti apo ko ta? Rumada bakit? Ito'y. Nakalanlanin lang tadi kiti mata na. Madlaw mo lang nga masakit iso na. Ngayon bimhaohin. Ti gurigor na lakay. Ti makadakas kitag sublit tuwat manin. Hamo nga baybayan ngamin tabukot ng aglanget. Ano ti pala masapul mo pala kasapulang pala kanya nakakekerak.
Amo na siya tagtagibi tubig ni talaga nga. Napindas ti panagtagibig, panagtarakan ko. Yung apingarot nga sakit. Kit gagangay dahil nga maliklikan ni taong sakit. Naging gaman ng nemi, nga di pumarbangon. Ngumatuntuman ng tigurigur na. Maas-asyan kami kang kuha naman ng nemi, ta ibit lang ibit, anak. Gustunan. Ulit na nakatumar ka. Uminom ka titanom, nagpalagad ka, punasan ka, sukatan ka, labaran ka, banyusan ka. Kakasyak to manon nemi ng mga adaw, ti pudot, ti baran. Naging ako na ti asawak. Intalangin ni pakita ti doktor, bakit? Awang kasmud lang ti doktor. Nadupit ti santa nga nabaybayatan nga utang talakay. Sa padoktor ta. Daklaki di magastos. Hamo pampanutan niya magastos. Ti importante nito kat may isalakan ta. May isalakan ta ni Ruby. Laglagi pa maawan ti sa balay pag namanta no saan nga ti apo ko ta. Adayo matngarod digit anak ta. Asinot magkitan to kada ta no kas pagarikan ta mananayon tawin ta. Isod ka po ng aron nga nangibati, dikit anak ta, iti anak da, nga apo ko da, ta uri awandan, adan ni Ruby nga, isundot mga tarabay kada tayo, no, kapusot ta. Iso nga ramidan tamat ti amin tapno, maispal. Di ka karat makonsensya, no, mabaybayan lang ta nga matay. Sige, takay. I-hospital ta nga ni Ruby. In hospital mingarod ni Ruby manunemi kat siyempre gastos lata. Gastos lata kunak agsipod ta. Iristaan ti doktor, misis, detoy, kay gatang ta isut may pakat, kang kuwana. Ano yung amin nato sakit na doktor? Kit no, hanyo ko mga dagos, impan ditoy, komplikasyon. Ngam kabutan na agapan temat, medyo maalat ti agagas. So nga magatang di kita na ngingina, kaya na nasasamay nga agas tap no may bagat. Medyo na baybayan lang amin. Kaslaki lang susuro siguro ang tagibi. Apo ko yo? Uwan, doktor. Aduman ti tinagtagibi miya. Uwan. Nga madari kita kundaway nga talagang ti anak ti ubing alis to makaalat sakit. Sa baling kami, tiyempo ka na gito yan. Nakapsot ti naturalesa, ti may nga tao, ado na kita nalakang kumpet nga sakit ka na tayo. Gabuti kastoy nga mas pasamag, taglawlaw tayo. Di pagpintasan na manunemi kat naagapan ni Suna kat mabalinan nga iruhar. Suna lang tag problema kami ta. Awanin ti amok pagtarayan lakay. Awan ti mabaling mong ilako kada kita tarakin mo. Tada ka di pagtarakin ka awanin nalako amin eh. Alangarutan, ultimo nga manok. Awan eh. Alakit ipamuspusan ta bakit? Alangan mo't nga saan tang agbayad iti bil ti anak ta. Ti apo ko ta. Nagpatulong ta kada tayo kakabagya. Sige. Hindi nga nagpatulong. Diyak kumakayat kumasadeg iti kabsat ko manong nemi ngim awanin sa bali pa nga kamangat. Padasag lang ta. Siya kagayam, Roda. Siya ka nagpay sumanan. Kahit kumusta mo, di apo ko mga ko, ulila piman. Kaya, dati ang ti problema kumanang ta. Makalawas na sa ospital. Takil ti bill na. Uri no, baling kami ng intelligent. Dalat tamat, gas bayadan. Nang runa ka lagi ti agas.
So nga, imayak manang ta, umay ka nagpakpakasikan ka ata. Pautangan na kuma. Ayawan ti may potang ko kang ka. Kasusuldom sa amin, hindi kalman. Awen, kasusuldok, hindi kalman. Ngayon, adda na iranta nga pangikastusak. Ti sweldok saan nga nairanta nga ipautang ko keng ka. Abay, ag trabaho ak, tapos adda ipautang ko, kanak? Hana. Ag trabaho ak, sweldo ak, tapos adda para kanya. Alika, alaka di amanang pangasim, uray bayadak tumutla. Kasano ko mga pa nagbayad mo? Kad nailublom kay ti utang. Dahil nga tinarigat eh. Narigat nga ba utangan, tatam na mga tao nga umot pagbayad na. Awang ba't mabali mo nga rin nga isal na. Tapos na pagigawidan. Awan sama tarakan yun. Ultimo nga piyak, awan sama ta. Ala naman ang asos awan ti maitud ko kayong karoda. Kurda, pagod mo na ito ka anakam. Baka adak wartana. Ay, Lili. Mama. Ada ni auntie mo roda. Ay, auntie. Da kagayan. Ada kwarta mo dita. Baka ada ipautang mo kayong kuha na. Ay. Kapag ko pautang ka, nagbad nga. Lending company. Sa may sa, gumatang ka kita tibaro nga cellphone ko. Mama, daday naminduang nga nang tad kayo eh. Inornong ko ti manong nga bulan. Gumatang kita tibaro nga cellphone ko. Ipautang mo man la kanya kon kaanakan palang kaasimot ket awan ti pangiruarmi kadante apo ko mi. Talaga anti awan ti method ko. Apay inornong ko nato kwarta no ipautang ko. Ana inornong ko nato tumuad dagatan ko iti kayat kong katangin. Ala na, ay sus, awan. Awan ti method biyan ti. Kanina kon mama. Pamana maya. Kanina gumatangan ti parang cellphone ko. Katagot korta akon. Alakit in kamaten ta damat papanak. Marang pangasim ka. Ay talagang awan. Awan. Kang kanamit latang awan. Ne. Kanarti man banim mi. Katalaga awan. Awan ti kwarta mi nga nairanta na ikari naka-budget nga para utangam. Kasi kahit ko sawan. Nabinandumitan ni masidag ka na kayo ng pulos. Amom lang ro na kasta. Ape pala umasidag ka na kami. Nasasino ba di mismo nga kabagyan. So pati saan nga tumulong. No. Abay, obligasyon ko ordeta keng ka. Obligasyon ko nga kabsat mo. Ana. Sige. May nakaroon. Abag sumot nga masabat ko manon nemi ti kayong ko nga asawa ni Mana. Nagkapukan sa kanti balay. Ipag. Huwag kayo. Kasla da problema ta. Nagsanti. Dahil yung harot apo ko. Ay wag gayam kumusta mo di apo ko yun. Irwarmi ko mga rodan manong yung matumanay nga pang irwarmi. Iso nga mayak dito ita kinasritak ni kabagis ni manang ko. Samatan ti ka anak kak. At ang kuwartada nga saan ka nung naera na. Muna saan ka nung naeranta nga para ipautang da. Kasusuldo ti asawa kiti kalba na. Uwan nga man ta ka nung pangigastuan na. Sa dapay kwarta ni Lili. Diyan ka na nga. At ka nung kwarta na ka talagang igatan na ka nung ti parang cellphone na. Nagloko mo tigito Kasi ano kaaduna. Nabiyan lang ko mga nayunak. Kayong. At na kwartak di tayo nga may sagsaganak nga igatan ko ti abuno. Pangabunok karagiti mulak. Alah nga balin Walimot nga saan nga bunuan. Muna saan kat mga alak tulat na kadagitay ko mabaling iabunon ganagan. Adumat dita di kita mabaling alain nga ganagan nga saan nga di kita magatgatan.
Organic fertilizer na. Mabigla yung ipagkata nakalain. Napiyapay ni kahayong duming man. Kasi sinupit isang ko mismo kabagyan. Supit makatulong. Niyawat na. Bilangan mo lang ano man doon tayo. Ay na. Kayong duming, thank you. Thank you. Nakalista na ito. Kahit bayad ang tuan at pagbayad ko. Uy, pampanunutin, tinapatig makatulong ka. Di ka gamin umasidig kanya. Di lang amin kabsat mo, kanti ka anak kam, ti assist gam. Kababahimit kang kakayong. Alala, yung kakarutin, ito mairwar mo tapo ko. Thank you kayo nga. Thank you. Nairwar mi nga road manong naimi ni Ruby. Anak, apo. Lola? Kumusta kan? Anak, marikirik na. Alay nga kung Lola. Gaya makmanin. Di ka onay gaya magpalpaling at ngamin Naglingad ka, umasadig ka kanyak, tapunasak na bukot mo. Tapos siyempre sa mga punasan, ha? Hanggang pala una gayayam anak ko ta, ang mga numabignat ka, delikado. Dito ay Lola. Gayayam maglatad nga may isa. O sige, dito ka ang karumrumor ha. Di kami nagtaray-taray naglagto-lagto. Dapat pakaalandi lang at mo. Sige Lola. Sige, kayayam ka trabaho ak, ang istimar. Inaktopid anunan ni Lolo medyo bangkag, kat kasapulan na matulungan kisuna. Nabangkong ordinanon ti asawak manong. Ay, kinanakan aldawan. So, nilingat mo. Delikado, baka sikat ang sakit. Susapo. Nagnatan kami maten, manong nemi, di kiti mabalimingin at ngayon. Tap na di kastakit ada lutwem mi nga sidaan. Ada mata nakarasan ti asawak manon nemi ti paliptok na nga gurkurami kada tilapia dala bunchik kada paltat nga mabati. Linimtak, prinitok di duma, intunog sa ako insag pa iti nabraw. Gusto ko na at panagkaldumi. Agar kaldupay ni Ruby, ni mas diti si datayo Lola. Ni mas titiguna, lakaduan ti mga anak ko Ananusan tayo, anas tayo nga, ano ti mabalinte nga alain, dito tabangkag, dito talon, iso ti paunag tayo. Kaya, kung ito preso ko hamin nga papaunag tayo, sapay ko matasang kanton nga saksakit, nangaruna ka na kami kinilulom, awang ko mati masaksakit ka na kami. Balbaliw manong naming nga pinataod ti asawak ti panagtaraken mi ti manok. Napan nang imbaga, iti apag-asawa, pupuk na, iti kuan pinalusutan na, agitlogan ti upa. Kaya napan nang alam, manong naming nang ibaga, iti mabalin na kataraknen akalding, nangalat ti may nga turo, ken talo nga pangganak. Nagtinulong ta bakit? Ta siyempre, di kito nga taraken ta, aganak da, siyempre, diya muna anak da, kukwa ta, diya may kadwan tong anak da, kukanto taking kukwa, diya. Paaduan ta diya manok, kaya nagsidati tidlog, dadamit lang, papasaan damit lang na pnumado. Tinulong kami manong naming mga sukay, kadagidipangkag, agsibog, agkait, pasari umaymat dito'y ni Ruby, manong nemi, dito to'y bangkag, kantal-tal. Nakaragraksak kam kidian. Nangrunan no kasta nag-harvest kami, sakam tumapan ilakong. Nakaragraksak kam kidian, mapanak agakas kadagiti itlog, imadun di kiti manok, kalpasan na, mapangkuntutugtugawan ni jitsandaan, nga bantayan, danto nateng, danto itlog di native nga manok, danto pa'y talo, nga kawitan, nga mapailakok, narikat no sangkong ibusan di kita duma kawitan, no adoonay kawitan,
pag pinalot na giinagaw ka na iti upa. Natan tumaten manunemi, mabaling kong idulin ko. Kung gayam, ay lakay yung bakit. Di kita tado mga nakautangan ta. Nagbaybayad tamot lang. Kit kabilit na ang bayad ta to may damatag sige. Ti pagpintasan na ada mabalinda guyudin no kalding. Ada maten na talong ako katang kalding nga dumadarakildan. Kit no aganak tumanen di kita ako di adan tumanen. Mabalinda patray. Di kayong gayam tsak maten malagip nga pamanbayadan. Sino? Ni kayo nga nakautang tinawadi ini kada di panangirawarta kini Robin. Kabay nga mini nga sana ka napan sa jayan da. Tayan tikapsat mo. Lalakit kada man dumambalim mong ita din. Ipadasag tuman ti makisarita kayong kuhana. Tamangan no at sa bali nga masapul na. Kas agbangbangkag ka nagtaltalon ti asawak miyembro met manunemi na asosasyon di kiti farmers. Adaman di kong di kiti maalada manunemi nga libre nga abuno. Adaman di kiti maitad nga bini nga suggest da nga may ibunubon nga may rahan. Uno saan di kita nateng bukal tinateng nga mabaling nga isut may ibunubon santo may transplant. Babayan ti kastoy nga tulong ti gobyerno manunemi imado nga limawa di kiti taltalunan ti asawak kastamaten ti pangkag na. Imado pa yan di kiti taraken mi nga manok ken kalding manunemi. Sinarong karak ti kapsat ko. Wan. Nera na nga awanda. Awamad tao. Hindi agawid ak kuman, manunay ito ng pagunikan niya. Roda, sangsangpit ko, nagabot na bangkag. Sige gayam kayo. Apa ya? Kaya umay ko magpasyal ka, nagbayad di utang ko keng ka. Oh, babaamon. Hamungot ang utang na dyan, tulong ko. Amamit lang kayo, masamod mat lang ang mabayadan na. Babaamon. Nagsarita kami tayo kini Abiran. Nilakay ko. Napimpinas mo kahan. Mula lang imiti siya. Una na nga rudkat ko ha. Ang membro ak kanuman iti asosasyon di farmers tapno malibre akmat kada kita do mga abono kanda bini. Hapi nga minasang ka nagmembro. Ibagag data iti asawa kim patpatsib data ko na naman. Awang mas lang nga kastoy nga assignment wano asosasyon ta saan nga tumulong ti gobyerno no saan nga asosasyon iti tulungan na. Ada kano itad na kanyak nga bini na napintas. Imbes nga mapanag gumatang itad na kanon tayo dyan. Ket damagik nung bayad na kitawang ko na. Ay, nasiyad makatulong kami matkan ka. Kayo. Amom, titulong. Ang sublimot lang kas tulong. No mapaisan tayong agsapsapol ti supapak. Ngam dumteng tulata ti supapak. Iti anyaman nga wagas. Siyempre no nasiyad ka nga tumulong, nasiyat mo di supapak ka dumtengkin ka. Impapilit ko laeng manunemi di balori idi nga impautang na kanyak ngam saan nga inawat. Alakit yaman namin nga kari tulong mo kada kami. Kayo. Idi intid ko na di kwarta kagatang ko iti abun idi. Ang gumapi ng panunutin. Tulong ko na di. Saan nga utang? Tapno may mabayadan. Nasiyat no asta. No, adan tumat kidawag kini Abirat, agad natulungan na tumat, agad nasiyat unay.
No matulungan nagtapno umat lang di kita ma-harvest ko, maapit ko. No matulungan nagtapno kasta kata pawin pintas di kita production ti mulak nga na tayo, ganda dumapay. Dakil una yung data nga supapak. Saan kong nauray ti kapsat ko ken ti kaanakak kalay di nga aldaw manon nemi nagawid. Kading yung storya ti asawak manon nemi ti panagsarita da nga agabirat kading kari ti asawak manon nemi nga talaga nga tulungan na. Awan, napanakano pinasya ti bangkag ken talon ti abirat na. Ni kayong asawa ni Manang ka talaga kanong ato na kita'y nasken nga maaramid tapos kasta kita nabuslon di kita maati. At kanon Serbina na tayo umatanda ti ka-seminar ti asawak kapot ato na kita maipapaadal ka dakwa. Ala tulungan nga rod tanapyalada ita nga supapak iti kinaimbag na. Napiyapakin ko na nakatulong idi kasapulan tati tulong. Ngem ti kabsat ko ken ti kaanaka. Kinaykayad inggatang ti sabali di kwartada. Ngayon nakairantahan na kano. Ngem ti impautang da kano. Nakaornong kami pa manong nemi kinapudno na adan ngagbasbasa ni Ruby. Naliing nga Ruby manong nemi. Ore dati nursery, kinder, awardan, aging ka naggraduan. Nagtultuloy matlata, tigagat mi ti asawak, nagtinulong, di banggag kentalon, kadadan di kiti naornong. Nukas kasaw na lang lakay, kita. Adda umanayin, pagbasan to ti apu ko, tahi ti kolegyo. Nung mapesan ta nga napagbasa, di kita nagta. Akit na ito apo ko ati pangibukbukan ta tinabati pa'y apigsata. Tawan to ti sabali ka mang tulong ka na ta. No saan nga ni Ruby nga apo ko ta. Wana, kasupapak iti kinaanos kin na panang taripato taking kuwana. Naging ka manon nemi ngiti may sa nga aldaw na sa nga ilik ti kapsat ko. Manan, nakaumay ka man. Adik. Hanag nga adik. Ading ko. Kasta ang adik. Baga ng tubig nga adik ka. Ading ko. Imayag tam. Di mo sapay nabayadan ti utang mo idi. Kinimanong mo. Di ti utang ko idi. Nabayagan na. Kaun na ta manulat taon idi ni Ruby. Itakit ada iti elementarian, naggraduanin. Manunga taon di utang mo. Manang hindi umay ko kumabayadan, imbaga na nga saan ko nga bayadan, ta saan ko nga utang. Tulong na. Ay, saan nga mabalik? No saan na ka mga siningir, siyak itati umay mang singirikan ka. Apay masapol mo ya? Sa sino ko matitao nga saan nga makasapol ti kwarta? Nangaro na ita. Tapay na problema ti kwarta manan. Teka anakam ni Lili. Na disgrasya. Kada da ita ti ospital. Kada kasapulan dak ka na kwarta. Tapay na ano? Di ba nagraduaran? Di ba trabaho na? Uwe, nagraduaran ti kolehiyo at ang trabaho na. So, nalang taong pa'y bukod ng alugan. So, nga, tricycle, ano, kasta nga agawid. Nag-overtime yung therapy. Hindi pa nagawid na, nadung party tricycle nga nagluganan na. Anang, kasano ti karakal ti masapol na. So, nga, bagbagak ka nga, utang mo, kinimanong mo bayadam, tanapilang anayak. Pagsapulan ti dumapay nga pangutangan. Manang awanas kin nga bayadak gabot ako nan idini kayo nga hangko nga baybayadan gabot tulong na dayjay. Nagalit mo sa unita. Di mo bayadan? Manang, hangamin nakastaa. Hanggang humaiksingir. Di kahit ko kumakit umay ka makisarita umay ka agkid daw iti tulong.
dakit mo sa di mo ka di maawatan di kahit ko sa manang. Diya utang ko, hanin ng bilang ni kayo nga utang, tayo di mapang umabayadan, hanang inawat. Ngayon, no, lablabsag sa okat, adumatin tinitultulong mi ni kayong. Tinultulungan ti asawa kisuna. Nga dita tiga po na no apay nga, pimintas ti apit na. Pimintas nga peso ang awan ti umanay nga rod, nga para iti panakay ospital. Iti paing maigatang ti agas, kata kuan, sa duwa kasapulan ti anak ko. Isunod nga kunak manang. Saan ka umagsingir, nga umay kagkid daw ti tulong. Tanakasagana kakadigamang tulong kanya. Apay kiting masaan manang. Kaya't nakatulungan, hindi nito tao matinitulong ko kayong kaidi, sikatag kasapulan. Manang, warawan tulong nyo kanya. Da kayo nga gina. Ngayon nilakay mo, isunan tinang tulong kanya. Tao mat sabali ka na kayo. Da kayo nga gina, kinimanong, kit may mesa. Iso nga, awan pagdanaga manang. Ada mabalim mang itulong. No manumang iti masapul nga pagkurkurangan ti kwartayo. Nanda kami nga agasawa ti makamo. Minatmatan nagtikapsat ko man. Kalpasan na imarakop kanya. Ating ko. Api kastoy ka. Ano nga kastoy ako naman? Apay nakasagana ka mang tulong kanya, kadi ka matinultulungan iti. Manang, saan man nga si ka mismo. Ngayon paset met ti pamilyam tinang tulong kada kami. Ores hanggang nagbaling nga na imbag kanya, ngayon ti asawam, isod tinang sulnit. Noan yaman tinagkurkurangam kanya manang. Takal tinaitulong na kada kami. So nga ito kami na nagsupapak. Nagalasgayam ti ugalik atin ko. Bagman manang tamaamiris mo itan. Uy, naamiris ko. Saan gayam nga ti agnanayon kadadaan ka? Saan gayam ti agnanayon kat hamo nga masapul ti tulong ti padam nga tao? Tati tao. Masapul na lang ti pada nga tao. Bumanang kang runan ti amin na Apo Diyos. Awan ti sabali nga pagkamangan tayo na sangan ni Apo Diyos. Kahit no tumulong ni Apo Diyos, ada aramatan na nga tao nga mangidanon iti data nga tulong. Nalipatak pa ikit din. Diyos ko, pakawanan ta. Sampay nga na daw ti amin manang. Tap ng balbaliwan ti ugalim. Saan ka agim imut? Adda maitulong mo, tumulong ka. Tas no si kan tumat iti adda kasapulan na nga tulong, tulungan da kan tumat. Titulong kat tulong. Supapak. Iti anyaman nga may tayong nga tulong. No ipaay mo no ipaayam ti ayat ti padam nga tao. Masupapakan tumit laing ti ayat. Laglag from data. Timulong kang narud tinagastos ni Lily nga kaanak ka iti pa nakadisgrasya naman. Kaya di mairwarin ni Suna. Imay amis mo dito balay. Inarakop na. Anti agamanak. Agamanak ka na kayo kina uncle. Okay lang. Ako na nyaman na rin dyan. Asino ko matagtitinulong na saan nga na tayo. No pa akong pulos itulong mi ka na kayo. Hindi may kay timulong. Nakapagsao kami pa ito sa ngurumpeng anti. Lipatan mo na dyan. Hanggang ba't nga nakatulong kayo numampay sa nga direkta nga kayo nga kina. Natulungan na kami matintatang mo. Auntie, amok itan. Alam na siya at naamiris mo jibidtot mo. Kasi panaka-amiris ni nanang mo, ni mamang mo.
Amo kita nanti. No mangimula ka ti ayat, agapit kan tumitla ti ayat. Akas supapak, iti anyaman nga tulong. Nakasimsimple la apasamak manong nami nga mabagbalbalin na ti ugali aramin ti maysa nga tao. Sana nakas idi ti kinakarmat dagiti agina. Amudan ti umay, makikaruba, makidigo, agipadigo, agpipin na digo. Nga dahil naman ti imuula na ipasagapsap iti panunot ni Ruby. Amuna ang mga watan na itan, no apay nga awan ti ama kininana, na disgrasya da, kat mapasaray mapamisar sa rong kanan, tanam di kiti naganak yung kuhan. Nagraduari iti elementarya, nalaing, nag-first honor, iti high school, makadaduan ng name, di kita paglaingan. Naging ka, nagraduar nga valedictorian, ito sa high school. Apo. Kumapkapsot kami kinilulom nga. Ikarigatan da ka pagbasahin na ti kolehiyo. Mga bali lolo, lola. No, may pasaklakit ti panag-exam ko ti scholarship. At makatulong kaniyak, makatulong kada kayo. Libre no kan ti matrikulak. Ken tumultulong ang iti bangkak kentalon. Tapno sangking ang marigatan. Alawan na po, kadagyam-yamang kami ken ka. Tuori awanan di kinaganak ken ka, adda ka. Nga pakakit-kitaan, pakalaglagi pa mi kadakwada. Kanagsupapakak tumatikin na siya at yung lolo, lola. Ang makapagturpusak, kadadanto na pintas ka trabaho, isardang yun itong tagbangkag kinagtalon, kanagtarakin. Tutugaw kayo tulatan. Siya akong di makamuka na kayo. Ngayon no kasapulan mi pa lang tagtrabaho, apok. Ang trabaho ka malata. Ngayon saan no ka nakakita nga, para mi nga igubit mi ti amin. Relax kam tulat tamot na. Kastamat ti ko namin ako iti apukin mi manon nemi kat masirm matamit ti basakbayan. Nitultuloy dati anak apuko mi manon nemi ti laing na, sirib na, singpet na, kinapakumbaba na. Kinasayat tugali na. Dakkel to. Ti madanon na. Agbalinto nga mabigbig. Ken, sapi ko ma, tasan to nga dumakil ti ulo na. Agtultuloy to ko man ti kinapakumbaba na. Agtultuloy to ko mga muna nga talyawan. Tinagkapuan na. Nukas pagarikan, tamakadanon to isuna. Iti kalikagom na nga pedestal. At dapat lang nagbasbasa ni Ruby, manunaming apu kumi iti kolehyo. Memorya nagbasbasa, libre matrikula, pasaray saan pa yung nga dumawat kada kami, nuanyat masapul na gabuta, agtrab-trabaho, nga iraprapin na kabayatan nga nagbasbasa. Iso nga ta kami ti asawak, ang kuwam una grigrigat at bambandugo na yan, impaawat mi dito sa bali at duwa nga paset iti talon kan bangkag mi ta gagangila ng kamagpalin edno ka da sumagmanulan nga taraken mi ken nailat laengan nga ingkam pagmulmulaan iti para kata kami laeng nga sidaan ta hamin mata na problema ti apu ko mi gabutam mo na met nga isaka iti panagbasa na ken digida dumapay ka sa pulan nakananama na danto iso nga pagsanggira mi, intonda kami iti kapso. Akas supapak, iti kinampag mi kenkwan. Kat makaskasano laeng, ito nagraduar, kat agasawan ton, agat na ubramin tubot iti agtarakan, iti apu kum iti tumeng, nunapigsakam tupay laeng. Dahito nga rod, iti pagkasalitak, manong nemi, kat thank you, iti laeng mo nga nangurnus, kalpasang nga nak-in-send ken ka, ti detalyena, kat thank you, tilaing mo nga nang ibasa. Kat sabi ko ma, uri nakasimsimple lang nga istorya nga at tamat maitad na nga adal, liwliwakan pagsarmingan di biyag, kada kiripada mi nga nagbuya. Makaliwliwa dato yung kambuy-buyain ken ka, napialamit no ka ng kampagin-inanaan, no sa amin man nga bubuya ti live, makapag-reply kami mat no ka.
Tuwing nga ro dagyaman nga pagayam mo, ruda.